Chwng tini phaijak Manipurni Rajdor Horidoyal Prago. Chwng YTF, TWF khai sub zonal chairman bo phaijak. Khe mai sonai songwi tonglailaio twisao. Tai yo phai sopaijak. Chwng tabuk boni je hokni nokphang, o hokni nokphang nogo matro dui jona. Bini bai tangnai aro kaisa phano kwrwi. Bui joto huk tangwi paikha. Kintu boni tak phano kunu phano tangjakya kho. Bini bai chwng tini YTF rok phaijak, TWF rok phaijak. Chwng tini bini hukno hoknani bai buini huk naidi. Buini huk mota moti mai kaiwi tanglai laikha. Kintu bini hugo tak phano ara porjonto rukjakya kho. Bini bai chwng YTF rok uddokta lakha je na chwng bono thangwi chubachu khaiwi bono mota moti je manswk bini bosorni mai khorsa phano charwna hinwi. Chini wngkha huk, huk wngkha chini Tiprasarokni thwngnai lama. Chwng huk khaiya hinkhe bosoro chwng huk jodi waisa jora bosoro jodi huk jodi khaiya hinkhe mai kwrwi wng thango, moso mui kwbangma huk khaikha hinkhe kwbangma mui thai mano. Bini bagwi chwng bono uddokta lagwi na je joto huk hogwi mai kaikha, mai kaiwi second pla tangwi tonglai laikha, kintu bini tak phano bini kunu phano wngya kho, tangjakya kho huk, ara rukjakya kho, bo tabuk hospital o bini hamyani bagwi. Bini bai chwng tini bono chubachu rwnani bai chwng tini bini huk tang phaikha. Naidi chini YTF rok phaijak, nai tongwi di je chini mangpili nugwi tongnai rokno. Bono bo chwng koinai je chini ne phaiwi chwng bo kisa bo, chwng to tini chubakha, next o phai bono aro phai chuba phainani bagwi. Chwng taibo, chwng kisa misa taibo sahajyo rwnai, chwng irini thangwi aro salainai, chwng bono bwswk jora sahajyo rwna ai hwnwi. Bini bagwi chwng je nai mangpili nugwi tongnai je lukurokno koinai, bono kisa phaiwi chubachu rwnani bagwi, bini bagwi jotono aro kisa hambai.